Kan i ven khawh lomi kan nunnak him tein Bawipa nih a kan chiah i ni ni caan ah amah thangṭhat kho ṭhan dingin a hmai ah kun kho dingin minung zumtu lamhlat lamnai in hi vialte a tlang thiang ah a rak kan phakter caah a kan phaktertu nunnak damnak kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Pathian biaknak hram kan thawk lai. Bible relnak le thlacamnak in kan caan kan van thawk hna lai. Nangmah nih phaw bantukin na ka huhphenh zungzal i teinak kha na ka pek i ka lung na ka ṭhawnter ṭhan. Bawipa kha ka auh i a tlang thiang cungin a ka leh. Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein ka hlau ṭhan. Amah cungah amah chungah aa dormi cu thluachuakmi an si. Thla kan cam hna lai. Kan nunnak a neitu kan biakmi kan Pathian na kut nem in Bawipa kan nunnak a nem tukmi a rawk fawi tukmi Bawipa na kan huhphenhnak thawngin Bawipa him le dam tein nihin ni caan ah Bawipa na tlang thiang ah Bawipa na fale na rak kan hruai cah Bawipa na sin lawmhnak bia kan chim. Vawleicung si bantukin Bawipa atu lio kan caan ah aw Bawipa innchung khorkhar cio ah siseh, aw Bawipa ka Pathian kan khua le kan tlang, Bawipa ka Pathian kan umnak hmun, kan community ah siseh, Bawipa kan rianṭuannak ah siseh, aw Bawipa kaltakmi kan khua le kan ram Bawipa kong ah siseh, a phunphun in aw ka pa lunglawmhnak le lungretheihnak thil phunphun kan thinlung ah hin Bawipa ka Pathian, Bawipa, aw Bawipa hma bantukin kan tuarnak le Bawipa kan innak hi ai khat lo mi lawngte kan si. Aw ka pa, hi bantukin na sinah Bawipa lawmhnak kan tincomi na sinah lawmhnak bia chimnak in siseh, aw Bawipa kan lungretheihnak vialte siseh, hmailei i kan karhlannak dingah Bawipa nangmah ruahchannak in, nangmah bochannak in, aw Bawipa nihin ni caan i nangmah bochannak he na tlang thiang ah Bawipa a rak raimi fanu fapa vialte kan nunnak Bawipa ka Pathian thlua kan chuah law, atu thawk in Bawipa nangmah kan in biaknak caan chungah aw Bawipa pray and worship in Bawipa na la thiang in kan in thangṭhatnak ah siseh, aw Bawipa ka Pathian pekchanhnak in, aw Bawipa nangmah na bia thiang nung in ni ni caan i Bawipa hi ka pulpit in, aw Bawipa nangmah nih caan ṭha na kan on i, aw Bawipa pakhat le pakhat nangmah bia thiang in siseh, Bawipa thazaang kan i peknak le kan cawl kan caknak vialte na sinah thlaza kan camnak kan program hi Bawipa kan rat lei ah kan thilri khingrit vialte a kan zantertu a si i hmailei i Bawipa kan karhlannak ah khuaruahnak ṭha a kan petu, ruahchannak ṭha a kan petu, aw Bawipa nangmah kan in zumhnak ah a thar in thazaang thar nangmah he kan i pehtlaihnak ah, aw Bawipa caan ṭha bik ah nang nih a thar in Bawipa thaw kan chuahpiak ko tiah kan caan a hramthawk in Bawipa a lai in dongh tiang Bawipa nangmah kut thianghlim ah kan in chan a kan khaptu kan Bawipa Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in na zaangfahnak halin thla kan cam kan Pathian. Amen. A hmasa bik ah hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu ah a dir khomi vialte kan dir hna lai, Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Chim loin ka um kho lo, dai tein ka um thiam lo, Thiang Thlarau rianṭuannak ka cung. phunkip nih a ka dun kan nunnak tha a ba tawn. Ka zaangfah hram law ni ka mi sual te ka thla camnak cu a dawtnak in a ka leh. A dawtnak, dawtnak in a ka, ka, ka. Thlatin kan ngeihmi, zarhtin kan ngeihmi Baibal cawnnak caan kan vun hmang hna lai. Kan caan hi aa tet ngaimi si caah rianrang deuh in hman kan i zuam lai i caan saupi lak lo tu cu kan i zuam lai ti kha vun in sawm kan duh hna. I hmasa bik ah hi bantuk Pathian nih caan ṭha kan pek, caan sunglawi si. Kei nih nihin hin a thawk i May thla a dih tiang khi zarh chung caan lak ding ka si i cu chung i caan kan vun hman dingmi ah kan i timhmi cu Biakam Thar cawnpiaknak i hngalhharmi fianternak ti a si. Hngalhharmi tete zeiti deuh in kan lungfiannak ding caah a kan bawmtu si hnga maw ti kan i timhmi si i Nihin ah hin kan hnu ah thawng kan rak thanh cang bantuk khan kan vun kan vun zoh dingmi cu Jesuh Khrih nih vawlei chawva in hawikom va i ser u tiah a timi Luka thawngṭha a ngan 16 a hme pakhat in 13 zawn kha a si lai. I rianrang tein zarhruk chung i kan zoh dingmi kan vun zoh ta lawlaw hna lai i hmaizarh ah khin vainam a ngei lomi nih i cawk seh tiah Jesuh Khrih nih a chimmi a um. Cucu a sullam zeidah a si? Bikin Luka thawngṭha a ngan 22 chung i kan hmuhmi a si. Cun April ni 30 ah khin mifim ningzahtertu ah mihrut timi Korin kuat khat a ngan pakhat chung kan hmuhmi le cun Mathai chung zong i kan hmuhmi zeidah a chim duhmi a si ti kha kan zoh hna lai i May thla ni 14 ah khin Korban timi biafang a hmanmi a um. Cucu Hebrew holh a si i cu Korban timi cu a sullam zeidah a si ti kha kan zoh ti te hna lai. May 21 ah ngaihthiam khawh lomi Thiang Thlarau volhpamh asilole Thiang Thlarau ralchanh hihi kan theih pah lengmang mi si. Cun May thla ni 28 ah khin dam duh ah keimah lei an i mer sual hnga tiah Jesuh nih a chimmi um. Cucu a chim duhnak zeidah a si ti kha kan vun zoh ti hna lai i Bible hi a tuanbia in a si caah hin caan nih a kan pek lai lo caah a Bible kan rel ti lai lo i nihin ah kan zoh dingmi hi vawlei chawva in hawikom i ser u tiah a timi zawn te kha si. Jesuh Khrih nih a zultu pawl a cawnpiak hna i cu a cawnpiak hna i bianabia a chimhmi hna in a si. Mirumpa pakhat a um i cu mirumpa nih cun a thil zohkhenhtu a ngei i a thil zohkhenhtu pa nih a thilri le a chawva vialte a lohthlau dih, sawk ah a sam dih ti kha report an rak pek tikah na kong ka theihmi ah hin zeitindah a si? Ka rian na ṭuan kho ti lo. Cucaah cun thil sining ṭha tein rak ka chim tuah tiah a ti i mirumpa i lei a batmi pawl lei mirumpa lei a batmi pawl sinah khan a va kal i cuticun amah luatnak dingah kan ti lai maw asilole kha mirumpa i a rian a phuahnak kong i pehtlai in hawikom a va i sernak ding caah Jesuh Khrih nih bianabia hmangin cawnpiaknak kha a si. I tawi khawh chungin kan vun kal ko lai rianrang deuh in biahalnak pathum ka ngeihmi a um. Cucu a tlangpin Bible chung i kan hmuhmi a si. Pakhatnak biahalnak kan vun luh hlan ah a umtuning te kan vun pehtonh thiam dingah Bible kan rel tikah Luka thawngṭha a ngan 15 i fapa tlau pa bianabia he khan aa pehtlaimi si. Kha Luka thawngṭha ngan 15 chung kan luh ah khan zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Jesuh Khrih nih Farasi pawl a cawnpiaknak hna kan hmuhmi si. Ngunkhuai khawltu le misual pawl kha a sin an rai a cawnpiaknak kha an ngaih tikah Farasi pawl nih an timi cu a hi pa hi misual hna sinah a ṭhu ve i an lakah aa cawhhrup ve tiah an thangchiat. Cucu an thangchiatnak Jesuh Khrih nih a theih tikah a cawnpiak hna i a cawnpiak hna tikah zeitindah a cawnpiak hna kan ti si ahcun tutlau kong in bianabia in a cawnpiak hna, tangka tlau bianabia in a cawnpiak hna, fapa tlau bianabia in a cawnpiak hna i mah cu a vun dih ahcun atu Luka thawngṭha 16 pakhat in 13 chung i kan hmuhmi thil zohkhenhtu mihrokhrol tiah kan Bible chungah cun kan hmuhmi si. Cucu Farasi pawl a cawnpiak dih hna tikah a zultu lei ah khan aa mer i a zultu pawl a cawnpiaknak hna i bianabia a hmanmi si ti te kha kan hmuhmi si. Hngalh har ngaingaimi Bible cacang a si ti hi Bible hrilhfiahtu nih an zoh i hrilhfiah zong a har ngaingai ti an timi pakhat a si. A ruang cu a si kan ti si ahcun hi Bible caang kan zoh tikah hin mi hrokhrol silole hrokhrol in cazin a tuahmi pa kha a bawipa nih a thangṭhat ti si a hme pariat enak ah. Cun a pahnihnak cu vawlei mi hna hi an thil tining ah ceunak mi hna nakin an fim deuh tiah a ti a hme pariat binak ah. Cun pathumnak cu vawlei chawva in hawikom i ser u tiah a ti pakua enak ah. Cun chawva a dih tikah zungzal inn ah an umter lai tiah a ti. Mah cucu a chim duhmi zeidah a si hnga ti kha fian awkah a har ngaingai ti si i cucu caan tawite chungah kan vun zoh lai i caan nih a kan tet hnuat deuh caah rianrang in kan kal tikah a fiang deuh lomi zong um kho men nain a chung tuk ah kan luh khawh lai lo caah a sullam te tu kha zoh khawh kan i zuam hna lai i biahalnak cu a bawipa nih thil zohkhenhtu a thangṭhat hi a hrokhrolnak ah khan maw a thangṭhatmi si maw, a ziaza kha maw a thangṭhatmi si maw, zeiset dah a thangṭhatmi si timi biahalnak kan thinlung chung i chiah hna usih law. Jesuh nih tah thil zohkhenhtu pa kha a thangṭhat ve maw timi le Jesuh nih vawlei chawva in hawikom i ser u a timi hi zeidah a chim duhnak a si ti kha kan ruah dingah vun sawm kan duhmi hna a si. A hme pariat pakua te lawng hi kan vun zoh lai. Pakhatnak cu thil zohkhenhtu mi hrokhrol pa kha a bawipa nih a thangṭhat timi. Jesuh nih hika zawn te hin thil zohkhenhtu pa kong a chim tikah hin bianabia parable tiah kan timi bianabia in a cawnpiakmi a si. Anmah chan ah hin bianabia cawnpiaknak ah hin an tuanbia an context kan zoh tikah kanmah nih Lai tuanbia ti bantuk kan ngeihmi folk tale phun khi Jesuh Khrih nih hin cawnpiaknak ah a hmanmi silole anmah chan lio i an hman tawnmi a si caah hihi cawnpiaknak phun hi cu bantuk i an lung a fiannak ding ca a hmanmi bianabia folk tale pakhat an hman bantuk i an hmanmi bianabia a si tiin kan ruah a si ahcun kan lung a kan pemhter khawh deuh lai ti kha a si. Mi hrokhrol pa thangṭhat a si hi a nunzia, a behavior hrokhrol i thil a tuahmi ah khan si loin harnak a ton tikah lungdong i ṭhu sawsawh loin fimkhor ngai in kha harnak chungin a luatnak hnga ding ca le a rian a thlau lonak ding ca i aa zuamnak a lungput kha a thangṭhatmi a si ti hi hrilhfiah pakhat cu a si. I cucu lungput cu ceunak mi zumtu nih kan i zohchun ding asilole kan nun i cuai chun in kan i cawn ding caah a kan cawnpiakmi cawnpiaknak pakhat a si ti hi a pakhatnak fianternak ah vun chim duhmi si. A hme pariat bi ah khin fiang deuh in a vun langhtermi um i cucu vawlei mi hna hi ceunak an thil ti ning ah ceunak mi nakin an fim deuh tiah a ti tikah vawlei mi kha thil zohkhenhtu pa ka khan cun a bawipa zong kha aa tel i vawlei mi hna i zei kan ti lai a ti tikah hin nun chung ca hi vawlei nun chung ca i taksa nunnak pawcawmnak ca i zei kan ti lai khua a ruatmi a tuaktanmi kha a chim duhmi khi si. A timi cu whose concern is the here and the now. Hi vawlei kan nun chung ca taksa pawcawmnak ca lawng i khua a ruatmi hna nih ruahnak thluak fak chuah in an i zuamnak kha a hei chim duhmi pakhat a si. Ceunak mi nakin an fim deuh a ti tikah vawlei mi hna nih lih le hrokhrol in an nun kha a ṭha a ti duhnak a si lo. Hika zawn ah vun chim duhmi cu vawlei nun chung ca lawng a ruatmi hna hmanh nih caan tawite thil ca i an fimnak an thazaang chuah in an i zuam a si si ahcun an i biatak a si si ahcun hika zawn ah chim duhmi cu ceunak mi Pathian mi le fale hna zumtu hna nih cun zungzal nunnak le Pathian pennak caah hin kan ruahnak a si zongah kan thazaang a si zongah kan ngaihchiah chawva a si zongah hin fakpin kan i zuam i biatak chuah in thazaang kan lak ding a si ti kha a cawnpiak duhnak a hei hrilhfiah duhnak a sullam a si ti kha tawi khawh chungin vun chim duhmi a si. Pakua enak ah hin vawlei chawva in hawikom i ser u tiah a ti i hika zawn ah Jesuh Khrih nih a cawnpiak tikah hin kan i ralrin a herhmi a um. I cucu Jesuh Khrih nih vawlei chawva in hawikom i ser u ti a ti tikah a pakhatnak cu vawlei chawva kha hawikom ah i ser u tiah a ti lo. Tangka maw, thil le ri maw, inn le lo maw, chaw le va ngeih le chiah kha hawikom ah i ser i kha kha kawl u kha kha a si khawh chungin nan thazaang nan i umnak chuah in kawl u a ti duhnak si loin vawlei chawva in timi biafang te hi a biapimi cu a si. Kan vun lan ko lai a chim duhmi cu vawlei chawva duhnak nih sualnak lei ah a hruaimi si loin cu chawva hmangin zungzal nunnak silole a hmunmi laksawng hmuh ding tu ah hman thiam i zuam kha hika zawn ah a chim duhmi si. Vawlei chawva kha hawikom ah i serh si loin vawlei chawva hmangin zungzal kan thlarau nunnak caah laksawng chawva kan i khon a si ti kha hika zawn ah Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi a si. Pathian le zungzal nunnak thil ṭha le thil dik kha kan hawi ah kan i ser i cucu kan i sernak cun kan chawva kan hman thiam, kan ngaihchiah kan hman thiam, kan thilri kan hman thiam a biapitnak kha hika zawn ah a vun chim duhmi a si. Mi tampi nih kan palh tawnmi hika zawn ah vun langhter kan duh i pakhatnak cu vawlei sui le ngun chaw le va hi kan hawi ah kan i ser i Pathian tu hi kanmah duhmi tuahpiaktu le kanmah duhmi hmuh khawh co khawh nak ca i kan hman caan tampi um. Cucu chawva he hawikom i ser kha si. Holh pakhat an hmanmi cu the end justifies the means tiah an ti i kan i tinhmi kan duhmi kha inn ṭha lo ṭha maw chaw le va a si ahcun kha chaw le va hmuhnak ding caah zeiti paoh hi rian kan ṭuan ah a poi lo timi ruahnak in caan tampi cu vawlei ah hin kan nung tawn. Cucu si loin kan i ralrin ding a biapimi ti kha hika zan vun chim duhmi si. Phundang in kan chim ahcun mi tampi nih kan suingun le kan chawva hna hi Pathian kawlnak le amah he hawikomhnak caah hmang loin Pathian tu kha sui le ngun le chaw le va thilri kawlnak caah hmanrua kan hman. I cucu kan ralrin a herhmi si. Pathian he hawikomhnak tu kawl loin vawlei chaw le va ngeihnak le hawi a kawlnak ca tu ah Pathian kha kan hman i thla kan cam tik zongah cuticun thla kan cam tawn. Thlacamnak kong he pehtlai hin C.S. Lewis nih a chimmi pa pahnih te um i a timi cu thlacam phun hnih a um tiah a ti. Mi cheukhat nih thla an cammi cu Bawipa ka duhnak tlinter ko tiah thla kan cam ti. A cheukhat nih an cammi cu Bawipa ka nun hmang in na duhnak tlinter ko tiah thla kan cam a ti. I zumtu tampi nih hin Bawipa thluachuah ka pe, inn ṭha ka pe, lo ṭha ka pe, motor ṭha ka pe, rian ṭha ka pe ti hi kan thlacamnak a si deuh zungzal. Cathiamnak, fimnak zongah thla kan camnak a si deuh zungzal. I Pathian kha kan duhnak tlintertu, kan duhmi paoh in rian fial khawhmi Pathian ah kan ruah caan caan tampi um tawn. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak duhmi hika zawn ah kan vun chim duhmi cu zumtu nih hin kan chawva le kan nun hi Pathian pennak le a duhnak tlinternak caah kan hman ding tu kha a si i kha chawleva kha kanmah ca le chawleva he hawikomhnak si loin Pathian sunparnak ca tu ah kan chawva a hman khawhnak ding caah kan i zuam ding a biapitnak kha hika zawn ah vun chim duhmi si. Donghnak lei ah chawva a dih tikah zungzal inn ah an umter hna lai ti a ti. Hika zawn ah hin chawva ti lengmang mi hi Aramaic holh mammon timi a si. A sullam a biafang zoh tikah mi pakhat khat nih kha a tangka a thilri a chawva cung i bochannak a chiahnak kha chim duhmi khi si. Chim duhmi cu one in which one puts one's trust ti si. Cucu kan i ralrin lo ahcun lam a kan pialtertu a si kho tawn ti a si. Jesuh nih nan chaw nan ro a umnak ah nan lung zong a um ve lai a timi bantuk kha si. Cucaah cun chaw le va ngeih le chiah kan timi hi kanmah nih a huih nih i huih i a ngeih in kan ngeihmi le cu chaw le va cu kawl i chaw le va he hawikom i serh kha si loin William Barclay nih a timi cu rumnak taktak kan timi hi kan i khon luaimai mi kha si loin kan hmanmi midang ca i kan, kan pekmi cu a khan thluachuah a um tiah a tinak te vun langhter duhmi si. A tlikin kan tli a donghnak biafunnak ka vun kal ko lai. I pakhatnak van chim ka duhmi cu Pathian nih hin thil zohkhenhtu steward timi ah a kan fialmi lawngte kan si dih zumtu hi. Kan pum, kan nunnak in, kan ngaihchiah, kan chawva, kan inn le kan lo in Pathian thil, thil zohkhenhtu lawngte kan si dih hna i ni ni khat khat ah Pathian nih hika Bible ca i a bawipa nih kha thil zohkhenhtu pa sin i biahalnak a tuah bantuk khan Pathian nih bia a kan hal cio ding kan si. Pahnihnak, hika zawn ah hin minung phun thum kan um i na ta cu keimah ta a si, kaa lak lai tiah an timi what's yours is mine, I'll take it timi lungput ruahnak le keimah ta cu keimah ta si ko, kaa chiah ko lai, what's mine is mine, I'll keep it silole I'll keep it timi pahnih pahnihnak. Pathumnak cu keimah ta cu Pathian nih a ka pekmi laksawng a si, midang caah ka hman lai, midang ka hrawmh ve hna lai. What's mine is a gift from God, I'll share with others timi lungput kha hika zawn ah a kan cawnpiakmi a si. Hika zawn ah hin Spurgeon nih a chimmi tawite vun pehchap duhmi cu ni ni khat khat ah Pathian nih kanmah le kan thil tining cio in bia a kan hal lai ti kha si kan chim ciami si. Vawlei chaw le va le thilri chikhat ca lawng Pathian nih a kan hlanhmi si. Pathian nih chikkhat ca lawng kan nun zong a kan hlanhmi si. Cucu amah sunparnak ca zeitindah kan hman ti kha biapi a si. Pathian nih thluachuah a kan pekmi chaw le va, kan ngaihchiah, kan inn kan lo, zeizong vialte hi amah Bawipa ta an si, amah sunparnak caah kan hman ding kha biapi an si ti kha nihin ah hin vun chim duhmi si. Cucu thil zohkhenhtu mi hrokhrol pa a hrokhrolnak kha si loin cu pa nun i kan hmuhmi Pathian nih thluachuah a kan pekmi chaw le va thil le ri zohkhenhnak ah zumh awk tlakmi kan si i cuticun amah sunparnak caah a hmang khomi kan si ding kha hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi si ti kha donghnak a vun chim kan duh. Hmaizarh ah vainam a ngei lomi nih i cawk seh timi kha Luka thawngṭha 22 35 38 kha rak rel cio si law hmaizarh ah kan i ruah ṭhan te hna lai. Tampi ka lawm. Nihin ah Bawipa tlang thiang ah a rak chuak khomi Pathian dawtmi fale hna, nan zapite cungah Bawipa sinin a rami daihnak thluachuah nan zapite cungah um ko seh ti kha a hmasa bik ah ka hmun hin chim ta ka duh. Cun a kong phunphun ruangah pumpak in a ra kho lo nain online in Bawipa thangṭhatnak ah a rak a telmi kan unau hna nan zapite zong nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih nan nunnak cio lam in hruai ko hna seh. Nihin ah hin mileng kan theih khawh tawk a hmasa bik ah theihternak kan van tuah ta lai i a hmasa bik ah Mizoram ah kan bochan i Lai nunphung Laica a dirkamh i rian lian ngan zong Bawipa nih a rak pek i nihin ni tiang zong ah MLA a kan ṭuanpiaktu Pu Ngun Lian Cung le an nu zaangfah tein nan umnak tein van kan dirpiak ta law kut benghnak in kan in don hna lai. Kan i lawm tuk, Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Cun kan chungtel a simi Pi Monica i a nu le a pa Joseph Hre Lian Cung i a pi le a pu Kawlram in dam tein kan sin an rak phan tiah thawng kan theih. Zaangfah tein nan i pumh khawh cun rak kan dirpiak u law kut benghnak in kan in don hna lai. Khi ka lei khin si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh kan i lawm. Cun Singapore lei in a rak kan tlawngmi Siama Kim Me zaangfah tein na umnak in rak kan dirpiak law. Bawipa nih na lamthluan ah lam in hruai ko seh, na kan pumhpi le kan i lawm. Lunglawmhnak a hmasa kan van thanh ta lai. Kan hnu zarh ah khan David Biak Cung Hnin le Hlawn Tin Thluai nih kutsih le thahnak an kan neihpiak. Tuzarh chungah nizan ah Saimu le Sansan E nih kutsih ṭhitumnak an kan ngeihpiak. An khuah hnih cungah kan i lawm. Khrihfabu nih kan in lawmhpi hna. Bawipa nih hmailei nan chungkhar thluachuah in pe ko hna seh. Ngaihchiatpinak kan rak thanh lai. kan chungtel a simi Pu Dalpi i a chuahpi a far Pi Esther Hau Lun Cing kum 35 le an pa Pu Pum Khat Suan kum 43 cu motor accident in ruahlopi in Naypyidaw ah an kan liamtak tiah thawng kan theih tikah Khrihfabu nih chungkhar nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Bawipa daihnak hnangamnak nan chungkhar ah um ko sehlaw Bawipa nih nan mitthli in hnawt ko hna seh ti kha Khrihfabu nih thla kan in campi hna. Nubu lei in thawngthanhnak kan rak peh lai. Zaangfah tein gospel hi hmaizarh zarhpi ni ah Chin Baptist Church Grand Rapids ah kal ding kan si. Kan kalnak ding hmun hi nazi pali hrawng motor mawngh ding a si caah kal ding i ai timtuahmi kan nu le vialte kha zinglei nazi paruk le cheu in biakinn ah nan rak thlah dih hna nak dingah kan in sawm hna. Breakfast timhtuah a si lai lo caah pumpak in rak i ken cio maw, ei cia maw, Mah khakha nan rak i timhtuahnak dingah hika hmun in thawngthanh kan in duh hna. Cun ti zong pumpak in kan din hnga dingmi tete le a herhmi zat kha pumpak cio in i ken a si lai. Atu ah min cazin a pemi hi 68 kan si. Kan mawṭaw umtuning ah minung 80 tiang kal kho ding kan si caah kan nu le a hlei in rian a ṭuan ti lomi innchung i ai erhmi kan nu le kha hlan in kan remhpi zong a hau lo rak ra ve u tiah hika hin nu le hna aiawh in sawm kan in duh hna. Damte kan um ahcun 11 le cheu maw 12 ah Bawipa nih a kan hruai lai i kan phan lai i pakhat in pumh a si lai i cun zanlei panga in tlun kan rak i thawh te lai ti zong kha hika hmun hin van chim ka duh. Nan chungkhar nan don tik hna pakua le pakua le cheu kar hrawng ah biakinn ah nan rak don cio hna nak lai ka hmun hin thawng kan in thanh hna. Cun zan pumh a um peng ko, tuzan zong a um lai. Thazaang chuah khawh cio rak i zuam hna usih. Cun hihi kan worship pastor nih thanh dingin a ka fialmi si i Aspin timi an si. Anmah nih hin Medicaid sok a duhmi cozah lei he ai pehtlai in Medicaid sok ai harhmi kha bawmhnak kan tuah tiah an ti. Medicaid sok a herhmi kan um si ahcun an telephone number cu 877 313 7215 ah pehtlaih khawh an si ti kha thawngthanh kan duh. Keimah thawng ka thanh dih hin biatawi chimnak a um lai i cu biatawi a kan chimtu dingah Mizoram in Pu Ngun Lian Cung nih caan a rak lak te lai. A dih tikah Pa Bu nih thawngthanh an herhmi um caah tawifiang tein thawng an thanh lai. Cu dih tikin mino nih thawngthanh an herh ve caah tawifiang tein an rak thanh ta lai. Tlawmpal te rak ka ngaithiam hram lo van Bawipa ka van in philh selaw a hnu bik ah ka van in meisat te la ka ti i hika hin kan khual a rak pumhpitu van Bawipa Pu Van Ceu zaangfah tein rak kan dir piak law kan kut kan in bengh piak ve lai. Nan zapi te cung kan i lawm Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Biatawi chimnak si lai tu cu. Nihin ni thawhṭhan ni Indiana Chin Baptist Church member vialte Bawipa Jesuh Khrih min in nan zaten kut kan in tlaih hna. Kannih hi chim cang bantuk khan Ngun Lian Cung Cinzah ka si. 2013 ah khan hika hin CYO civui ah khan chief guest in ka rak ra cang kan nupa hin. Ma cucu District Council kan ti le lai kan mi nih lai kan mah te i vulei cung i cozah kan ngeihmi Lai Autonomous District Council a Chief Executive Member ka ṭuan lio a si. Atu hi kan honnak sullam tawi te bia van chim ta kan duhmi cu keimah cu ka chim cang bantuk khan kei cu pastor zong ka si lo, cozah rianṭuan zong ka si lo, politician ka si. Mah biate Aizawl ah khin Laimi tampi kan um ve nain biakinn ṭha kan ngeih lo. Atu khi bu pali kan um ve le a khuachung kan ti lai cu a town area bik ah khin bu pahnih kan um. Mah cucu mi inn kan hlan le kum 2027 ah khan LKBK Assembly nih sing 150 150 lakhs inn a hmun kan cawh piak i mah cucu nikum ah khan a saknak ding phaisa Assembly nih sing 50 an kan pek bak. Mah cu pinah kanmah chungkhar nih sing 20 20 lakhs kan ti lai cu. Mah cucu kan chuah ve. Atu khi 100 hrawng sing za kan ngei. Mah cu kan biakinn saknak ding cu estimate kan tuah tir le contractor pakhat consultancy firm pakhat he agreement kan tuah i sing 360 36 360 lakhs estimate ding a si. Atu ahcun 100 kan nei ahcun 260 kan herh rih. Ma cu ruangah cun a zeikhom si selaw US lei ah kan unau le pe tampi an um cu. Aizawl ah khin Laifa nih hin biakinn i pumnak ṭha kan ngeih hi a herh tuk caah zeikhom siselaw kan unau le sinah Aizawl biakinn saknak ah hin bu a si zongah pumpak a si zongah ṭangṭi u selaw biakinn hi sa ṭi u sih ti hal sim ding i hongmi kan si. March 23 ah khan Dallas kan phan i Dallas ah zarh thum kan um. Midland hna kan va kal. Houston hna, Louisiana hna bu hranghrang kan va ton. Bu sinah halnak ca zong cu kan pek. Cumpak zong nih an kan bawm ṭhiamṭhiam mi an um. Kan ti khawh tawk cio ah Aizawl Mizoram khuapi cem a si. Aizawl khi Burma lei kan zeilo ahcun Naypyidaw kan ti bantuk khi Mizoram ahcun Lawngtlai khi Aizawl khi si ve. Makhik ah khin Laifa tampi kan um nain biakinn i pumnak ṭha kan ngeih lo caah atu hi a hram kan thok i a structure cu a ding cu mah tu hi kan tuah cuahmah lio a si. Ma cu ahcun zeikhom si selaw pumpak a si zongah bu a si zongah Aizawl khi hika leitang siseh LEKBK le CBC USA cu i pehtlaih 20 kan si caah hika leitang in pastor a hongmi paohpaoh cu khika lei Mizoram lei ahcun an i pumnak le thawngṭha chimnak ding biakinn sak ding kha a si. Atu kan pastor nu zong kha a hong cang. A hon neh tikah cun Aizawl zongah biakinn kan sak thlu tikah cun phungchimnak zong LKBK biakinn ah khan a neih te la. Ma cucu kan herh tuk caah kanmah nih member tlawmte kan si cu Aizawl ah khin kanmah hi Emmanuel Local Church kan ti le member 100 hmanh kan tling lo. A ruang cu Aizawl ah biakinn kan nei lo caah mi inn tang i pum ringawt hna kha i pum kha zapi nih cun an ding a zak. Mah bete kan nih cu minister kan si lio zongah siseh kan ram le kan miphun cu zamtak khawh kan si lo. Mi inn tang zongah cun kan i pum ṭhiamṭhiam. Atu zong cu MLA cu ka si ka ṭuan ve rih Pathian dawtnak in. MLA ka va si zongah Laifa ka sinak in kanmah bu te i i pum tawnmi, kanmah bu te i telmi ka si. Kan hawi tampi cu hlan i kan nu le kan pa a rak um cangmi Laifa le khi Mizoram ah minister zong a rak ṭuan balmi an um, cabinet minister zong a rak ṭuan balmi an um, officer zong tampi an um cang. Mah bete kanmah Laimi a dirpitu taktak khi an tlawm. Ma cu ruangah cun atu kum 2023 a phan cang ah hin Mizoram mi um ve ṭung state capital i biakinn ṭha neih lo kha a herh lo aa dawh cah lo ti kha kan ruahnak ah um ve le ma cu caah cun tu zong ah hin kha picture kan hmuh cang bantuk khan atu khi kanmah ti khawh tawk tein kan ti kanmah nih cun 100 Ting zakhat kan ti la cu Kawl holh kan hman tawn le ting zakhat cu kan ngei ve. Amah belte tu hi ting zahnih le sawmruk kan herh rih. Ma cu caah cun kanmah member kan tlawm ṭung le zeikhom siselaw fangkhat a va si maw, fang nga va si maw, fang hra va si maw, fang 20 a si maw, pumpak zong siseh, khi Aizawl biakinn sak ah khin von i tel ve u kan ti si cu. Sinak tak ahcun ma khi khi kanmah Lai fale ca a si. Aizawl ah khin tu zongah ralzam tampi an um ve. Kanmah zong cu kan um. I thut um zong si selaw biakinn kan neih lo caah khan conference hall hna maw zeimaw indoor stadium ti maw kha va hlan hau tawn. Macu tukah macu ruangah cun biakinn kan herh tuk caah tutan ah hin pastor si lo hmanh u selaw Aizawl lei khi kan ram le kan miphun ca a herh tukmi si ruangah kan ti kanmah zawn ruah ahcun tu kum November hi general election ngei ding kan si. Kanmah zong cu kan ni hman lo ngai. Mah bete biakinn sak khan number one ah kan chiah ruangah atu ah hin kan nupa in kan von i tlawng a si. Kan church kan pastor le sin zongah ca kan pek le kha nan rak committee zong ah nan rak kan ceihpiak lai le pumpak zong nih a chuak khomi nan um ahcun Aizawl biakinn sak ah i tel ve hrimhrim ka duh. Aizawl biakinn cu saknak ah keimah zong kai tel ve la a timi nan um ahcun von chuah ve u ti kha chim ding in kan hong a si cu kan point cu. Atu hi nanmah sin i dong tiang i pum zong cu kan duh ngai nain caan kan nei lo ruangah atu hi biakinn pathum ah kal dih kan duh tung le kan i chuah tak la le hong kan ngai thiam u law biatawi chimnak caan nan kan pek ruangah lunglawmnak tampi kan nei. Kan nu nih hin ka nupi hi KR Chingpui si le o pakhat kan le van le tal keimah hi Cinzah ka si. Ka nupi hi Khup Lian a si le a pa le cu a pa hi cu Tikir chuak a si. Kei hi cu Lawngtlai ṭhiamṭhiam ka si. Kan nu nih hin thlacamnak tawite van nei ta sela mu cu zong cu kan caan hman si ko la. Thlacam hna usih. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Lei le van a neitu Bawipa, tuzing ah caan ṭha caan sunglawi nan kan pek. Na thawhṭhan ni ah na mi le na fale hi vial hika biakinn ah hin nangmah thangṭhat ding le nangmah he ai hawikom dingin kan hong ra. Tuzing ah Bawipa na Thiang Thlarau cu hi bu hin hong zalong selaw, na Thiang Thlarau nih mi ah mi pumpak lungthin vialte van nei seh tiin na sinah thla kan van cam. Tuzing ah hin Bawipa hika ram ṭha ah hin kan ulau hi vialte ka van hmuh tik hna ah hin Bawipa na sunparnak hi chim cawk a si lo. Hika bu zong hi Bawipa nangmah thangṭhatnak hla a sa ding le an nun i nangmah an thangṭhat dingah na tuahsermi hna an si. Cucaah cun mi pumpak siseh, mah chungkhar siseh, bu ah siseh, nangmah cu thangṭhat in um lengmang law Bawipa. Hi bu nih hin nangmah thawngṭha thanh hi biapi cemi an neih i hi vulei ah hin nangmah nih nangmah ai i na chiahmi kan si ti an i theih i nangmah ca i nusal ṭha pasal ṭha an si zungzal khawh nakhnga na Thiang Thlarau nih umpi hna law na Thiang Thlarau nih hruai ko hna tiah thihnak a tho ṭhanmi Bawi Jesuh na min bochan in na sinah ka van hal kan Pa Pathian. Amen. Pa bu in thawngthanh ding kan ngei. Utawng nih keimah ka fial ka van thanh ta lai. Tu zarh he zarh tani he pa bu training ngei ding kan si. Mah cu a tam kho chung in rak kai u tiah kan in sawm hna. A kan cawnpiaktu ding he pakhat cu John Bawi Luai Thang. a si. Domestic violence chung innchung a hran kong a kan cawnpiak lai. Cun pahnihnak cu chungkhar nun kong si lai. Chungkhar ah chungkhar zohkhenh ning ti si. Patung paohpaoh nupi le fate a daw lomi nan um lo, chungkhar daw lomi nan um lo. Nan dawt cio ko bu ah zei ruang dah chungkhar a nuamh tawn lo? Ah, nan i sum deuh lo ruangah maw, nan i hnek deuh lo ruangah maw, nan hngalh lomi tete um ruangah maw ti kha a um lai i mah kong vialte cu a kan cawnpiak ding khi si. Original le kan rak i tinhmi cu mah cu si. E, patung paohpaoh le nupi ṭhi te ding paohpaoh kha rak ai ding in kan in sawm hna. A kan cawnpiaktu ding hi cauk uk hra ṭial cangmi si. Laimi ah cauk uk hra ṭial cangmi hi an tlawmte. Ani hi chungkhar lei kong ah uk hra ṭial cang chungkhar lei kong lawng si loin cauk uk hra ṭial cangmi Reverend Dr. Hreng Ling a si. Mah hi a cawnpiakmi hna ka dang a cawnpiak hna lio zong ah hin an duh ngai te tawn. Mah ca cun kan ruaihmi si. Hmurka tu zarh he kan thei lai. Midang he an cawnpiak tawn lomi te a kan cawnpiak hnak tiah kan ruah. Nu nu pawl zong nih khan an vale kha rak thlah cio hna u. Nupi nawl ngaih ning te hna si lai rak nam chih hna u law mah khan nan ca ṭha lai. A peng pa kha cu thlah hau lai lo. A thiam tuk cangmi kha si lai. Mah cu si. Zarhte ni hi si lai. Chuncaw vai chuncaw um lai, vaihlam cu um lai lo. Chuncaw hi kan rin si lai, suimilam pahra kan thok lai. Zan le pali tiang si lai. Pali tiang si kha. Siahreng Ning nih suimilam pathum tiang cawnpiak si lai. John Bawi Luai Thang nih mah hnu khan cawnpiak si lai. Chun ni tlak te hi kan kan i kan um hna lai. Biahal khawh si lai. Biahal awk tampi nan ngeihmi um lai. An kan leh khawh lai tiah kan zumh. Mah cah cun pa paohpaoh rak kai dingin kan in sawm hna. An kan cawnpiak tikah zeitluk in dah ṭhat ti cu nan hngalh te lai. Patung no an cawnpiak dingmi hna ka ruah tikah kei cu ka kai lai lo, ka ning a zak tuk ai. Midang kai ko. Kan caan ah tet lakah mino zong thawngthanhnak na kan pek caah kan i lawm. A rang tein vun thanh ka zuam le nikum ah kan rak ngeih bal cangmi indoor elementary soccer program timi kha tukum zong mino nih ngeih ṭhan kan i tim i nu le pa nih nan fale nan rak thlah cio nak lai kha sawm kan in duh hna. E, a qualify mi tang zeizah pawl dan kai kho lai ti ahcun atu lio e tang hnih in tang nga karlak an si le 2023 2024 e tang thum in tang ruk tiang a kai hnga ding pawl lawng kha kan cohlan hna lai. E mah ah hin form he maka zawn hin kan rak ser i inn leng ah khin kan chia i a tam nawn mino hna zong an ṭhu le mah ka zawn ah khan a zici ngaimi cu term and condition kha Laimi hi rel lo kan hmang sual ngai i sport a si lai caah khan khawndennak a um kho men. Mah khawndennak a um sual ahcun kanmah mino nih ṭuanvo kan la lai lo timi te lungtlinpinak hnatlakpinak te zong khi a um. Makha ka zawn hin ca kan list kan ṭialmi te um i makha nan rel i nan lungtlin ko ahcun makha nan fale kha nan rak thlah cio nak lai hna kha kan in sawm hna. A caan cu zarh hnih chung a si lai. Zarh hnih chung kha kan atu USA kanmah Lai mino chungah a thiam bik kan i ngeihmi hna nih coach an ṭuan piak hna lai. E coach an coach dih hna in zarh hnih hnu ah khan anmah tein tournament an ngei lai. E an tournament zong ah khan zoh khawh a si. Atu video ah hin nikum i training an tuahnak tlawmpal le tournament an ngeihnak pawl kha si. E registration deadline he May thla ni 15 ah a si lai. Nu he pa he i celh khawh a si i nu le pa kan thazaang he ngakchia ngakchia hna ca cun aa dang tuk lem lo caah khan hmunkhat ah an i celhṭi kho le ti kan ruah caah khan hmunkhat ah celhṭi khawh si lai. Tuchan cu cash i ken zong a um sasai lo caah khan a duhmi nih cash a duhmi nih zel in kuat khawh a si lai i maka zawn form ah hin a dihlak in kan rak chiah dih ko. Nan fale hmaikum ah tang thum in tang ruk karlak a si hnga ding vialte an qualify, nu he pa he an qualify. Nan rak sign up cio hna lai na kha kan in sawm hna. Ka lawm. Nihin cu ni khua it pah e kan ṭhutnak sau pah e kan ṭhom pah sual lai. Kan zapi hmun khat te ah dir in lunglawm thanuam tein Pathian thangṭhat ding in kan sawm hna. Ka lungchung Bawi Jesuh a rung lut ka tein ka lung zong kha a thleng dih cang. Ka lungchung Bawi Jesuh a rung ṭum ka tein ka lung ah ceunak kha a tlung. Ka Jesuh ka ka lung chungah a rung lut a um nu ahcun ahcun tilian tawng bantukin ka lung chung a ceunak Chikkhat ah ka lung kha a ceu. Ka lung chung Bawi Jesuh a rung lut tik ahcun holh ṭha lawng ka chim khawh cang lai. Ka lung chung Bawi Jesuh a rung lut tik ahcun ka sualnak vialte a ṭawl cang. Bawi Jesuh kha ka lung chungah a rung lut a um hnu ahcun ahcun tilian tawng bantukin ka lung chungah ceunak Chikkhat ah ka lung a ceu. Ka lung chung Bawi Jesuh a rung lut tik ahcun zumhnak kha a fekmi ka hmu. Ka lung chung Bawi Jesuh ka a um ngai ahcun Sumsualnak vialte a lo cang. Bawi Jesuh ka ka lung chungah a rung lut a um hnu ahcun ahcun tilian tawng bantukin ka lung chungah ceunak Chikkhat ah ka lung kha a ceu. Jesuh ka lungthin chungah a um tikah ṭihnak mei kha a ceu cang. Bawi Jesuh ka lungthin chungah a um tikah Khua ṭha in ka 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 chawnh cang. Bawi Jesuh ka ka lung chungah a rung lut a um hnu ahcun ahcun tilian thawng bantukin ka lung chungah ceunak Chikkhat ah ka lung kha a ceu. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl na kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan biakmi kan Pathian cu kan thinlung kan ruahnak vialte hmu dihtu le hngal dihtu a si caah kan pek laimi kan chaw a cohlan khawh nakhnga lungthin thiang te le siannak in pe cio hna u sih. Thla ka cam lai. Cungnung bik Bawi a lianngan bik ka Pathian ka Pa, na min kan thangṭhat na sin lawmhnak bia ka chim. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, ka Pa nihin ah nangmah thangṭhat dingah na biakinn thiang ah a phan khomi fanu fapa vialte hna nih Bawipa an nunnak lawng si loin Bawipa nitin na na thluachuah an rialmi chung an pekchanh laimi chaw le va hi kei na fanu hmurka thiang lo na sinah kan pekchanh lai ti ka hin Bawipa nangmah cohlanmi si hram ko seh ti hin na sinah hmasa bik ah thla ka cam. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa ka Pa zeitik caan paoh hmanh ah a kan kaltak bal lotu ka Pa nangmah na si bantukin na mi le na fale hna nih nitin an ṭuan hawlmi chungin Bawipa na thluachuah an rialmi chungin an pekchanhmi nihin ah chaw le vai zong hi nangmah cohlanmi si hram seh. Cu lawng si lo dawtu Pathian Bawipa nangmah nih rianṭuan khawhnak ding caah dam ṭhawnnak na pekmi hna chung an hmuh theihmi chungin cheuhra cheukhat cu ka pa nangmah nih cheuhra cheukhat cu ka ta a si na ti bantukin khanun a ngeimi hna nih Bawipa nihin ah cheuhra cheukhat zong na sinah an pekchanh lai. Bel a ngeitu ka pa na sin lawmhnak bia kan chim nangmah cu zeitik hmanh ah mi a kan theidang lotu ka pa nangmah na si. Nihin ni a pe khotu hna cungah siseh a pe kho rih lomi hna cungah si thleidan loin thluachuah rel cawk lo he lam a kan hruaitu ka pa nangmah na si bantukin bel a ngeitu zeitik caan paoh hmanh ah Bawipa Pathian pekchanh lei ah Bawipa Pathian kut a tawimi sang kut a samh khomi na mi le na fa kan si khawh nakhnga nitin kan nunnak na thluachuah a rel thiammi le a cohlang thiammi Bawipa kan si khawhnak na biathli kan theihter ko. Dawtu Pathian Bawipa nihin na kan in pek laimi chaw le va Bawipa cheuhra cheukhat in seh zeidang dang in siseh Bawipa na hmai ah hin Bawipa Pathian ka pa khanghthawinak a thawmi rimhmui bantukin kan cohlan piak law dawtu Pathian Bawipa mirum malian hna nih an pekchanhmi chaw le va nakin Bawipa nuhmei nu nih a pekchanhmi chaw le va na cohlan bantukin Bawipa kan cohlan piak hram ko tiin khamtu Bawipa Jesuh Khrih na min thiang chungah lunglawm tein thla ka cam ka Pa ka Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan phaktertu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing ka thimmi hla cu a sunglawi tukmi a dawtnak timi si lai. Pathian dawtnak ka ruah ah minung fimnak le cawnnak nih a phan kho lo ee. Van sunparnak kaltak in misual caah temnak tuar in kan caah a thi cang. A sunglawi tuk Jesuh Khrih dawtnak hmur le ka in chim cawk a si lo. Aw nunnak pek in dawtu Jesuh nih thisen thlet in kan sualnak cu a ṭhawl. Thil ṭha kan tuah ruangah si loin a velngeihnak in a kan khamh cang. Tlanciami cu Pathian fa kan si caah zungzal nunnak si lo. Aw nunnak pek in dawtu Jesuh nih thisen thlet in kan sualnak cu a ṭawl. Tlanh ciami hna Bawipa cu thangṭhat tuah. Sual man thihnak in luatter nan si cang. Jesuh Khrih ah thianter mi zumtu vialte van ro cotu kan si. Hallelujah. A sunglawi tu Jesuh Khrih i dawtnak hmur le ka in chim cawk a si lo. Aw nunnak pek in dawtu Jesuh nih thisen thlet in kan sualnak cu a ṭawl. Thinlung taksa thlarau damnak tling cu Jesuh Khrih ah Pathian nih a kan pek. Kan phut lo le kan taw lo thlarau thianghlim coter kan si e. Hallelujah, amen. A sunglawi tu Jesuh Khrih i dawtnak hmur le ka in chim cawk a si lo. Aw nunnak pek in dawtu Jesuh nih thisen thlet in kan sualnak cu a ṭawl. Aw nunnak pek in dawtu Jesuh nih thisen thlet in kan sualnak cu a ṭawl. Thisen thlet in kan sualnak cu a ṭawl. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chungtel tha caah thlacamnak caan a si lai i nan min kan au tikah nan i pum khawh cu zaangfahnak tein min aumi papoh kha a hmai ah chia dingin ka vun in sawm hna. Kan senior kha certificate pekpiak ding zong in hmai ah chia dingah ka vun in sawm. A pakhatnak ah Pu Ṭial Hre Lian le Pi Sui Bawr te chungkhar nan i pum khawh ahcun a hmaite ah chuah ding ka vun i sawm hna. Pu Ṭial Hre Lian le Pi Sui Bawr chungkhar. A pahnihnak ah Pu Van Lian Thawng chungkhar. Pu Van Lian Thawng le chungkhar. Hram Bik Lian. Hram Bik Lian. Pu Hram Ling le Pi Iang Tin Par chungkhar. Pu Hram Ling le Iang Tin Par chungkhar. Ruth Van Iang Sui, Ruth Van Iang Sui. Hnem Hlei Iang, Hnem Hlei Iang. Pu Peter Lian Kul Thiang Hlun. Pu Ṭha Bik Thong le Pi Tin Sung chungkhar. Pu Ṭha Bik Thong le Pi Tin Sung chungkhar. Bulletin ah langhter a si cang bantukin nihin chungtel thar he kan dihlak 3282 3282 kan si. Hi bantuk chungtel thar thlacamnak ah hin zapi nih khin nan mui hmuh te kha an duh ngai cu ca zangfahnak te nan dihlak in zapi lei kha vun hoi ta u law zapi nih khin vun hmuh ta hna vun hmuh ta hna seh la. Nihin hika dirmi hi chungtel thar si dingah kan lungtling tinak ah kan orhlei kut vun thlir ta hna usih. Eh, kan i lawm. Hika chungtel si dingin Khrihfabu pi dihlak i lungtlin an si. An in cohlan hna. Hika le rak hoi thla kan cam lai. Thla cam hna usih. Kan Pathian, nang cu lianngan Pathian, velngeihnak le dawtnak he a khatmi kan Pathian na si. Minung hna kan ruahnak pinlei hmuh khawh ruah khawh lo tiangin khuaṭha a khang zungzal i rel cawk loin thluachuahnak he lam a kan hruai zungzaltu Pathian na si zungzal na cungah kan i lawm. Nihin chun nangmah thangṭhatnak caan chungah hi bantukin na Khrihfabu chungtel thar si dingin minung hi vialte hmundang ka dang an umnak cio in na rak hruai khawm hna i hika na Khrihfabu chungtel hlun hna he chungkhar khat si dingah Bawipa nangmah khuakhannak nangmah thluachuah nihin kan tinco ṭhan tikah na cungah kan i lawm hringhran. Hi na hmaika le Khrihfabu pi hmaika a dirmi hna hi na hngalhmi lawngte an si. A luancia chungah an nun lam a hruai zungzaltu Pathian a si i van thluachuah vawlei thluachuah he nangmah nih na umpi zungzalmi hna an si. Nunnak, damnak, ṭhawnnak he lam na hruai zungzalmi an si. Na cungah kan i lawm. An umnak, an khuasaknak hmunhma cio chungin hika USA khual ram hna na rak hruai hna, na rak phanhter hna. Nihin atu bantukin hi nangmah na Khrihfabu ICBC chungter chungtel chungin chungkhar khat si dingin hi bantuk thinlung biakhiahnak an ngeihmi cungah kan i lawm. Nangmah cung zongah kan i lawm. Hika hmun ah hin Bawipa an chungtel thar an si tikah chungtel an si tikah kan Pathian an thinlung an ruahnak nangmah tu nih thluachuahnak pe hna law hmang hna law hi Khrihfabu he thinlung khat in ruahnak khat in dawtnak he kar a hlangṭimi kan si khawhnak hnga caah le thlarau lei kap zong ah Bawipa thazaang ai pe khomi ai hrawm khomi ai bawm ai chan khomi kan si zungzal khawhnak hnga zong nangmah nih thlua kan chuah ko tiah thla kan cam. Tunhum hmailei hika Khrihfabu chung vialte ah hin thinlung taksa thlarau ah a dammi siter hna law vawlei an khuasak an tuntuknak zongah na thluachuah a dong a cat lomi a ting a cotu chungkhar ah siter zungzal ko sawh hna tiah an ca thla kan cam. An tuahsermi le an saduhthahmi an thlacamnak vialte ah kha-ong pemter hna law na thluachuahnak he lam hruai zungzal sawh hna tiah hi bia vialte tlin khawhnak hnga na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh, kan i lawm tuk hringhran nan ṭhutnak te cio khan ṭhu ṭhan cang ko. Kan zapi hmun kate ah Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Jesuh caah tu tho tuah lam ralkap vialte ngannak puan kha le tuah i teiter hin hlah u. Ṭhawnnak in an tei dih tiang ralkap a hruai hna lai. Ral dihlak an tei tikah Bawipi a si ngaingai. Jesuh caah tu tho tuah, muko tawng ka ngai tuah. Amah ralkap a do u, nihin tho law kal tuah. Ral tam hmanhseh phang hlah u, sang ṭhawnnak in tei u, sang ṭhawngmi nan si caah ral tam in tho u. Jesuh caah tu tho tuah, amah thawng lawng tein nan sang nan bochan ahcun nan sung lai ka ruat ko. Darphaw Pathian thawngṭha kha va chon law tha cam tuah. Ka dang rian a um caah Jesuh ca i tim Jesuh caah tu tho tuah, donak a sau lai lo. Nihin donak thawng nan theih, thaizing ṭhatnak si ko. Ral a teimi vialte nih sui luchin nan hmu lai. Nan nih nan Bawi Jesuh he a zungzal nan nung lai. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngan bik sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawh ṭhan ni sunglawi lunglawm tein na kan phanhter lawng si loin na min thiang thangṭhat ding le nangmah upat pek dingah hika hmun ah minung he zat na tlang thing ah kan phan nangmah lamhruainak a si. Bawipa Pathian, hi Khrihfabu nangmah nih na thawk i nihin ni tiang lam na hruainak cungah kan i lawm. Chungtel zong Bawipa minung tampi, chungkhar tampi an kan ser kan i lawm. Hi Khrihfabu hruaitu vialte hna ca zongah thla kan cam. Khrihfa upa dihlak si hna seh, EC upa dihlak si hna seh, Chat Council upa dihlak si hna seh law, cun Bawipa department le committee hruaitu vialte dihlak nangmah nih hi Khrihfabu ṭhawnter dingah Bawipa na hman ca zongah kan i lawm. Upa khuakhang laireltu vialte thinlung chung le ruahnak zongah Thlarau Thiang nangmah nih fimnak pe hna law hi Khrihfabu hruainak ding ca khuakhan lairemi vialte cungah nangmah sunparnak a langhtertu hruaitu kan si khawh nakhnga Bawipa nang nih na ṭhawnnak in kan kilhkamh law kan dirpi zungzal ko tiah hruaitu vialte ca zongah thla kan cam. Sertu kan Pathian cu lawng si loin a bik in Bawipa mino hna na kan pekmi cungah kan i lawm. Mino tampi nih Bawipa nangmah sunparnak an langhter khawh nakhnga ding caah Bawipa Pathian kan tuah kan ṭuannak le Bawipa kan cawnmi fimnak cung vialte ah hin nangmah he ca a cawngṭi khomi kan si nakhnga zong nang nih thlua kan chuah ko tiah kan in nawl ko. Mino kan i dawh lio ah nangmah caah dawhmi mino kan sinak ding le kan ṭhawn lio ah nangmah caah ṭhawngmi kan si khawh nakhnga ding caah mino tampi thinlung chungah nangmah nih rian ṭuan in na sunparnak caah hmang ko hna tiah thla kan cam. Fim a cawngmi vialte nangmah he fim cawng hna seh law rian ṭuanmi vialte zong nangmah nih hlawhtlinnak lam hruai cio sawh hna ti zong na sinah thla kan cam. Sertu kan Pathian Sunday School cawnpiaktu sia siamah te an ca zong thla kan cam. Bawipa an hmurka in a chuakmi bia le hla vialte hi an cawnpiaktu hna kan fale hna caah thlaici ṭha bantukin a khohter i hmailei ah hi kan fale hna chung hin Bawipa nangmah caah Bawipa hruaitu ṭha tampi kan chuah khawh nakhnga ding ca le miphun le ram ca zong a hruaitu ṭha tampi kan chuah khawh nakhnga ding caah atu te i nangmah bia an theihmi cungah hin nangmah Thiang Thlarau lamhruainak le chuahnak an nunnak ah fek tein kan ṭempiak hna law lam kan hruaipiak ko hna tiah thla kan cam. Sianginn an kainak hmun cio ah hi sianginn hmun ah misual miṭhalo hna rianṭuan thil ti khawhnak a ron dat sual lo nak hnga na ṭhawnnak in Bawipa Pathian kilkap ko hna. Dam tein lawm tein nangmah caah cawng i nangmah caah hmantlakmi mino tampi kan fale chung an si khawh nakhnga zong Bawipa an caah thla kan cam. Sertu kan Pathian hi Khrihfabu zong chungtel vialte hna rian a ṭuanmi an rianṭuannak hlawhtlinnak pe hna law Bawipa Pathian cuticun an i tinhmi cio ah lunglawm tein kar hlang khomi an si khawh nakhnga nangmah kut ah kan in chanh. Hi Khrihfabu chungah Bawipa a zaw a fak dam lomi hna zong atu ah Bawipa sizung ah ummi an um, inn zong ah ummi an um lai. Bawipa Pathian anmah le an thlopnak kip cio ah nangmah thluachuah phan ko seh. Hi ni ceu thar chungah hin Bawipa nangmah thluachuah damnak thar an sinah Thlarau Thiang in pe hram hna law hmaizarh ah hi hmun ah nangmah an thangṭhat khotu fanu fapa an si cio khawh nakhnga zong nangmah sinin damnak thar coter hram ko sawh hna tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Bawipa kan Pathian, Khrihfabu chungah hin state dang ah ummi chungtel zong an um. An umnak hmun cio le Bawipa an pawcawmnak ca rian an ṭuannak kip cio ah hlawhtlinnak pe hna, damnak thluachuah pe hna law Bawipa an tuah ṭuanmi cio an tluang ten hmai an kal khawh cio nakhnga an umnak hmun kip cio ah Bawipa lamhruai ko hna ti zong state dang ummi vialte chungtel hna ca zong ah thla kan cam. Cun hi Khrihfabu chungah hin Bawipa pumpak business na chungkhar in a tuahmi private business a kan ngeihpiakmi vialte hna an ca zong ah thla kan cam. Nangmah thluachuah a si bantukin Bawipa an rianṭuannak cio le an i tinhnak cio ah hlawhtling tein kar an hlan cio khawh nakhnga zong lamhruaitu nangmah si zungzal ko sawh hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, Khrihfabu chung a kumkhua lei upa nu le pa pi le pu zong na kan pek caah kan i lawm hringhran. Bawipa Pathian ṭhawnnak damnak kan pek piak ko hna. Kan caah thla an cammi Khrihfabu caah thluachuah an kan halpiakmi hmur laka hi nangmah nih co law Bawipa an sinin thluachuah ti dong kan co cio khawh nakhnga zong kan pi le kan pu vialte Bawipa ngandam thluachuah lawmhnak thluachuah kan pek piak ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin atu lio ah kan ram kan zoh tikah Bawipa ṭah ai hramnak in a khat. Bawipa Pathian miphun le ram caah nunnak a peknak in siseh, miphun le ram caah luatnak caah tiah Bawipa raltuknak in siseh, Bawipa caan a hmangmi vialte an ca zong a thla kan cam. An himnak lungpi nangmah si law teinak cu nangmah ta a si bantukin Bawipa cuti cun zaangfah hna in teinak kan ram nih a hmuh khawh nakhnga, daihnak a hmuh khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Cun Bawipa Pathian zaangfahnak ngei loin Bawipa mipi he Bawipa a kap cuahmahmi ral kap vialte hna, Bawipa bawi bik in siseh, tanglei minung vialte zong siseh, Thiang Thlarau in rian na ṭuan i Bawipa Pathian an nun na ṭhum i cuti cun Bawipa harnak petu si loin khua le ram caah lungthlennak na pek hna i cuti cun Bawipa hmailei ah ṭha tein daihnak he a kan hruaitu an si ṭhan khawh nak hnga zong an thinlung thleng hna law an nunnak thleng hna law Bawipa Pathian minung fahnak petu si loin Bawipa Pathian cuti te cun daihnak in kar a kan hlanpitu an si khawh ṭhan nak hnga zong Bawipa nangmah nih rian ṭuantu rong si ko tiah thla kan cam. Israel miphun nih Bawipa ral an tuk tikah a teipiaktu hna nangmah na si bantuk in atu ah kan ram caah Bawipa Pathian daihnak ruangah luatnak ruangah Bawipa nangmah zalong tein kan in thangṭhat khawh nak hnga ruangah Bawipa Pathian ral atu cuahmah mi hna minung hi teitu an si lai lo nangmah cu teitu na si lai ti kan in bochan caah Bawipa Pathian thlichia le tilet zong a daihter khotu Pathian na sinak zong atu i phuang in Bawipa khat lei khat lei lakar ah na daihter i cuticun kan ram nih daihnak tlamtling a rauh hlan a kan co khawh nak hnga Baw Pathian nangmah i thlak ko cang sawh tiah thla kan cam. Cun Bawipa Pathian atu lio ah Bawipa bom thlak ruangah ralkap nih bom thlak ruangah khuami in a zammi minung tampi an um. Hi thawng kan theih ah hin Bawipa Pathian kan nun nih a celh lo i Bawipa hi thawng kan theih ah hin kan lung a fak cio hrimhrim mi lawngte kan si. Bawipa lungfak in na sin ah thla kan camnak aw le Bawipa Pathian mitthli he na sin ah thla kan camnak aw hi nang nih kan theihpiak hram law kan copiak ko cang sawh. Bawipa Pathian cuti te cun ram chung i Bawipa a tli lemi vialte hna zong an umnak hmun kip cio ah nangmah thiang thlarau huhphenhnak le lamhruainak phan hram ko seh law kan zaangfah ko tiah kan in nawl ko. An herhmi vialte nangmah nih na hngalh dih. Bawipa an cah tuahpiak khawhmi kan ngei lo. Nang cu kan cah khuaṭha khangtu Pathian na si zungzal nak lawng kan in bochan ko. A ṭha bikin kan ram cah khua kan khan piak ko cang sawh law Bawipa luatnak, daihnak, remnak, zalonnak kan hmuh cang khawh nak hnga maw sertu kan Pathian nangmah kut chung tu ah zeizong vialte kan in ap cang ko. Nangmah lawng lawng kan in bochan ko. Bawipa kan Pathian ni hin ah hin nangmah min kan in thangṭhat tikah a luancia na kan hruai caan mi vialte na kan telpi caan chungah kan i lawm hringhran. Atu zongah Bawipa Pathian nangmah thangṭhatnak in Bawipa siseh na thawngṭha in siseh caan kan hman rih dingmi kan caan vialte na kan hruaitu nangmah si rih law a bikin Bawipa na salpa hmurka zong hmang ṭhan law hi na bia phuan ding vialte hi a thei ngaitu vialte caah Bawipa thazaang ṭhawnnak thinlung taksa thlarau damnak kan hmuhmi kan hmuhnak na bia a si khawhnak a thar in hmang ṭhan rih tiah kan in nawl ko. Cun Bawipa Pathian America ram ca zong thla kan cam rih. Hi America ram pumpi hi nangmah bia in dirhmi ram a rak si bantukin nangmah bia in Bawipa Pathian hruaimi ram a si bantukin nihin ah Bawipa Pathian na bia in hruaimi na bia in hruainak i hruaitu tampi nih kan kaltak sual nak hnga lo Bawipa Pathian nawlngeitu thinlung zong ah rian ṭuan law hi ram cu na bia in dirhmi si bantukin na bia in a nungmi si zungzal ko seh law na bia in hruaimi ram na bia in hruainak ram a si bantukin Bawipa Pathian na bia in a hruai zungzal khotu an si nak hnga Bawipa Pathian hruaitu tampi nangmah thinlung chungah an thinlung chungah rian ṭuan ko. Atu lio kan hruaitu hna zong nawl ngeitu na sinak zong kha Bawipa i phuang ko. Nangmah bia hi aa kalh in an nunnak ah siseh an rian ṭuannak ah siseh Bawipa nangmah bia he aa kalh in an kan hruainak hnga lo Bawipa Pathian na ṭhawnnak kutcak an sinah phuang hram ko sawh tiah kan in nawl ko. Indi state ummi vialte minung hna ca zong thla kan cam. Bawipa a bik in Laimi minung tampi ka hmun kan um caah hin kan pawngkam minung ca ludih hnahnawhnak a chuahpitu le Bawipa Pathian cuti cun ningzahnak a chuahpitu kan si sual nak hnga lo Laimi vialte nu le pa in siseh fale in siseh kan dihlak Bawipa kan thinlung chungah thlarau in kan cawnpiak ṭhan law na bia chungah Bawipa Pathian cuti te cun kan hruai ṭhan rih tiah kan in nawl ko. Bawipa lam a pial cuahmah mi zong kan um ko lai minung kan si caah Bawipa kan tlam a tling lo cu vialte hna zong cu nangmah kawhnak on sinah phan ṭhan nin Bawipa cuti cun nangmah lei ah kan kir ṭhan i khua le ram miphun caah siseh pawngkam minung caah thluachuah a phortu Laimi kan si khawh nak hnga nang nih kan nun diak dihlak zeizong thar kan chuah ko tiah kan in nawl ko. Nihin i kan in halmi vialte cungah minung kan duhnak san a tlai lo nangmah duhnak bantukin a tlin khawh nak hnga thihnak in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Hello. Tunai thawng ka thanh lio ah thawng thanh ka philh sualmi te a um e. Nihin atu kan pumhnak a dih in hin mino pumhnak kan ngei ṭhan le mino vialte kha tangta ding in ka lei ṭhumi lawng si loin ka lei ṭhumi vialte zong kha atu pumh dih in hin sunco kan ein hna le mah ding khan mino pumhnak kan ngei hna lai ti kha thawng vun thanh ta duh ka lo. Zumhnak lungpi a si. Minung le minung kan i huat ruangah donghnak le ṭhennak vawlei ah kan umter tawn. Remnak um kho lo. Hmunkip ah thahnak thawng a thang, tumsak in thawng cu kan thei. Remnak ngamcang vawlei ah a tlung. Huatnak dohnak nih huatu le chuahmi tiang a hrawh tawn hna. Sihmanhsehlaw dawtnak nih huatu huatmi a rem hna. Biatak Jesuh ngan cun remnak a um zungzal. Jesuh kan himnak lungpi a si. Minung nih sermi thil kan hrawh ruangah harnak phun zakip fak chin in kan hung tong cang. Himnak um ti lo. Khuacaan uktu Pathian tu nih a tla zung in kan kilveng seh. Amah lo in himnak um ti lo. Huatnak dohnak nih huatu le chuahmi tiang a hrawh tawn hna. Sihmanhsehlaw dawtnak nih huatu huatmi a rem hna. Biatak Jesuh ngan cun remnak a um zungzal. Jesuh kan himnak lungpi a si. Nihin ah nannih vialte hmaika dir in thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh caah a hmasabik ah Pathian a min ka thangṭhat. A rak chuak khomi nulepa ulenau fale vialte nan dihlak le online in kan sin aa pummi nan dihlak cungah Pathian a ṭhatnak, a dawtnak le a zaangfahnak cu tling tein phan hram ko seh. Nihin cu kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhannak a zarhkhatnak Sunday a si. Easter Sunday a hmaizarh a zarhkhatnak a si. Cucaah cun thawhṭhannak he a pehtlaimi thawngṭha vun chim ding in kaa tim. A bikin thawng thawhṭhannak he aa pehtlaimi tuanbia dawh ngaimi chim kaa timi Emmaus khua lei kalnak kan sinah tlung ve ko timi hun chim ka duh. Luka ngan 24 a hme 33 in 35 kar kha a si i a sau deuh lai caah 28 in ka hun rel lai. 32 tiang ka rel lai. An kalnak ding khua cu an hei phan deng i cu tikah Jesuh nih cun hmailei i a kal rih lai bantuk khin aa umter. Sihmanhsehlaw an tlaih i kan sinah tlung ve ko, zanlei a si cang i a muih zong a mui dengmang cang an ti. Cucaah anmah sinah cun a tlung. Anmah sinah cun cabuai ah khan a ṭhu i changreu kha aa lak i thla a cam i changreu cu a beuh i a phawt hna. An mit kha a hung fim i aho a si kha an hun hngalh. Sihmanhsehlaw a lo ṭhan. Annih nih cun lampi i bia a kan ruah le Cathiang sullam a kan chimh ah khan kan chungah meikang bang a si lo mei kha tiah pakhat le pakhat cu an i ti. Hmakhat te ah an tho i Jerusalem ah an kir ṭhan. Pathian nih biathiang kan relmi kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Jesuh cu Jerusalem ah a rak lut nain tlun inn a ton lo caah Luruh tlang ah a lan i cuka ah cun a rak thi. An i thumnak ah a tho ṭhan i Jerusalem ah a lut ṭhan nain tlun inn a ton ṭhan lo caah Emmaus khua lei ah a lan. Nihin ah hin a hlei in Emmaus khua lei ah a kalmi zultu pahnih le Jesuh kong ka hun chim lai. Emmaus khua hi Jerusalem in khan sarih meng sarih hrawng a hlatnak a si tiah Baibal nih a ṭial. I khuafate a si i a konglam hi fiangfai ngai in theih cu a um lo. I a min Emmaus timi Hebrew holh a si i a sullam cu warm spring silole warm wells ti si. Cerhtilum a chuahnak khua ti khin keimah nih cun kaa fian ning khi a si. Kawlram i a ṭhangmi nih cun an hngalh lai i Kawlram ah Yipusan timi titlok vawlei i a chuakmi bantuk khi a rak um dawh khi a si men lai ti keimah nih ka hei ruah ning cu si a si hnga dik maw? I cu Emmaus khua lei ah a kalmi minung pahnih kong a si. Aho set dah an si? Zeiti ah dah cuka cun an kal ti hi fiang ngai ngai in hngalh cu a si lo. I Khrihfa catial thiam ngaimi Pathian rianṭuantu zong a simi pakhat Frederick Buechner timi nih hrilhfiahnak a ṭialmi a um i cu ahcun Emmaus khua lam kong ah hin hitihin a ti. Emmaus cu zamnak, rolnak caah kan hman tawnnak hmun pakhat khat khi a si a ti. The place we go to in order to escape a bar, a movie, wherever it is, we throw up our hands and say, let the whole damn thing go hang. It make no difference anyway. Tiah a ti. Kan ruahnak bantukin thil a can lo caan le kan i zuam sek ko nain zei aa hleih lo caan ah khatining khan va um ko cang seh, a sinak in va sarih tuah seh ti i hmun dang i kan vun roltak, kan vun zam bantuk khi a si tiah a ti. Sihmanhsehlaw cu bantuk i zam lio caan ah cun cu bantuk i va rol caan le lungdong i khatlei kap vun hoih lei caan thengte ah hin Jesuh nih a rak kan fuh ee. Zultu hna an dirhmun hi vun ruah tikah lamkaltu 12 cu an si lo ti tu cu a fiang. Cawn nilini in Bawi Jesuh an tlaih cang. Zan khuadoi te bia an hal. Cu ni hni cun a bia an ceih, an hrem, vailam an putter. Luruh tlang ah an kaipi i vailam an tah. Ṭek a tla, li a hnin, khua a mui. Ṭihnak in an khat, thinphannak in an khat. An tuk a sum. An ruahchannak a dong. Cu lawng si loin zarhpini hong phanh tikah zingka te thlan a va vehmi hna nu an hong kir i thlan innkhar aa hung e Jesuh ruak a um lo ti si. Vanmi an i lang i cu nih cun a nung e a thi lo e an ti ti kha cu bantuk bia kha an vun theih. Cu tikah lamkaltu pahnih oh sorry zultu pahnih hna hi lungretheih ngai in lungawṭawm ngai in an thinlung chungah khuaruahhar ṭihphannak khah buin Cuka hmun cu vun chuahtak in kal lei ah Emmaus lei ah hmun dang ah vun roltak vun zamtak dawhmi dirhmun khi an si. Kapkhat in chim tikah hin hi hna pahnih hi an stress ngaingai ti khi I cu lio caan ah cun Jesuh hrimhrim nih a hun fuh hna. An sinah a vung kal i nan kal pah in zeidah pakhat le pakhat nan i ceih ko tiah bia a hal hna. An i ceihmi le thil a cangmi a hngal lo bantuk tein a umter. I Jesuh nih a vun neih hna tikah hin khati lungrethei ngai lungdong ngai a ummi hna i an thinlung an intuarnak le an feeling kha ka chim hna seh ti kha a duh. Mirang holh cun yin ka phut hna seh ti kha a duh. E mah cucu Bawi Jesuh nih lungretheimi hna a hei panh hna ning khi si. Stress a ngeimi hna a kan fuh ning khi a si. E micheu cu bia kan i ruah hna tikah hin hawi he bia kan i ruah tikah bia kan vun thok le cang ka te hin cawnpiak ding phun rumro khin kan i la. Mizaw kan va zoh i lungrethei ngai awlok chong ngai um lio zong kan va kal i doctor phungphai khin cuticun sia khati khan sia ka theih e cuticun na si lai e cucu si cu ṭha e anih zong cuticun a dam e ti kha kanmah tu na he kan chimh chimh le cawnpiak le advice pek kha kan i zuam. Sinain Jesuh cu mah hi ni ah hin khati khan a si lo. Zei kong dah nan i ruah? Ka chim ve tuah u. Cu ahcun chikkhat cu zultu hna cu an ar. An an hmai a chia ti Bible nih. An hmai chia an kal lio bak an dir i ziah Tu naite Jerusalem khua thil a cangmi hi Jerusalem khuachung i a ummi ah nangmah lawnglawng hi maw a hngal lo na si an ti. Na ṭaw tuk e ti khi You are so dumb. Na va ṭaw tuk an ti an vun met pah an zoh pah. Cu ahcun Jesuh nih aa thawh ṭhan i zei thil hen dah Nazareth khuami Jesuh cung i a tlungmi thil cu hin ta cu tluk tuksum cu tluk ṭihnung le fak le thil man hngalh lo ka chim deuh tuah u a ti hna i hi pa cu profet a si Pathian hmai ah mi vialte nih a chimmi le a tuahmi ah hmual ngei a si tiah an ruahmi a si. Kan tlangbawi upa pawl le kan uktu bawi pawl nih thah awkah an chanh i vailam ah an khenh chih. Kannih nih cun Israel mi hna a kan luattertu a si rua lai tiah kan i ruahchanmi pei si cu. Cu pinah an hun nolhmi cu nu hna thlan in an rak kir i vancungmi an sin i aa langhnak kong le a nung e a thi lo an tinak kong an kan chimh fawn. Khuaruahhar khi si. Mi cheukhat an va kal i an chim ning cun thil cu a kal taktak asinain amah cu le an hmu ṭung lo. An lungdonghnak, an khuaruahharnak mangbangza in an umnak kha an chimh. Jesuh nih ṭha tein a ngaihpiak. An kal deuh. Amah nih Jesuh nih a hun i thawh hna i nan va hrut thiam dah. Profet hna nih an chimhmi zumh kha nan va i harh hringhran dah. Messiah nih hi thil vialte kha a sunparnak chung i a luh hlan ah a in awk a herh a si lo maw tiah a ti hna. Cun bia a hun thawk i Cathiang chungah Moses ṭialmi cauk hna le profet pawl nih an chimchungmi vialte Jesuh sinah a hung tlinnak a sullam vialte kha a hun chimh dih fiang cikcek in a hun chimh hna i i Jerusalem le Emmaus khua hi meng sarih hrawng si caah hin suimilam pathum hrawng hrang tal hi cu lam an kal ṭi ṭheo lai. Cu chung vialte cu Pathian bia kha duhsa tein a ruah hna. Aho si kha an hngal lo. Sinain an ngaih ko, an ngaih ko, an khuaruah ke. I hika zawn ah hin zultu hna nih Jesuh cung i a tlungmi a sullam an hngalh khawh lonak bik le an lung a rawhnak bik le an khuaruahharnak bik cu Messiah nih sunparnak a hmuh hlan ah hin intuarnak a hmuh hmasa lai ti kong kha an rak hngalh lomi kha a si. Teinak he tlan, mi tlantu a si hlan ah hin ingtu sal a si hmasa lai ti kha an rak hrelh. Mah cucu Warren Westby Bible hrilhfiah a ṭialtu nih a timi cu as we read the old as they read the Old Testament they saw the glory but not the suffering the crown but not the cross. Bible ca an rel tikah khan a sunparnak lawng kha an hmuh i a intuarnak kha an hrelh. A sui luchin cu an hmuh nain a vailamtahnak kha an rak hmu lo. Mah cucu Messiah nih hin a ton dingmi a si ti kha Bible ca fiang tein a rak i ṭial dih cia ko. Mah cucu Jesuh Khrih nih a lamthluan ah a ton hnga dingmi kha Bible ah tling tein a um ciami a si. Mah cucu Jesuh nun cu a si. Mah cucu vailamtah nun timi zong cu a si. Sui luchin phanh hlan ah hin vailamtahnak a um timi kha Bible ca i a kal ning te le zumtu hna Jesuh Khrih hnuzultu hna lamtluan kha hika zawn ah hin a hong langlang ngaingai mi kha Pathian bia cu a ruah hna i Emmaus khua an hung phan. Cu ahcun Jesuh nih a lan lai bantuk te khin a vun i kalter i zultu pahnih nih cun an tlaih. Kan sinah tlung ve ko, zanlei sang a si cang i a mui deng cang. Kan sinah tlung ve ko timi bia hi biadawh tuk ah ka ruah. Tlung timi hi tlung ve timi kan Laiholh bia a umtu ning te hi khualtlawngmi hna bia a si. Kan sinah tlung ve. Stay with us. Vawlei kan nun hi ruah lengmang tikah khualtlawng taktak khi kan rak si ko. Hi vawlei ah hin kan ca a hmun dingmi khua taktak hi a um lo. Kan caah hin hika vawlei ah hin permanent resident kan si kho taktak lo ti hi keimah pumpak zong kaa fiang chin lengmang. Zei kan tuahmi paoh zong le kan banhmi zong hi an rak hmun taktak lo ti hi keimah pumpak zong hi kaa fiang chin lengmang. A hlei in kan nih Laimi kan Chinmi dirhmun hrim ahcun kan mipum hrimhrim in kan ton. Ram chung i kan um ah siseh, ramleng kan um ah siseh, nihin kan dirhmun ah hin khualtlawng taktak cu kan si. Khual kan si. Hi lio caan te ah hin kan umnak zong hi kan tlunnak khi si. Khualtlawng mi hna khual an tlawng i an tlung chungmi khi si. Kan inn zong hi khualtlawng mi hna zan riahnak i an tlun kan tlunnak inn khi si. Hi lio caan ah hin Bawipa kan sinah tlung ve ti hi Bible nih hin a kan hmuhsaknak khi si. Jesuh cu lungtak in a sawmmi hna paoh sinah hin a tlung. Tlun in a kawlmi a si. Ngai hmanh inn ka hram ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunhmi cu a inn ah a inn chungah ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai. Amah zong ka sinah a dum ve lai. Tiah Biathlam ngan pathum hme pakul ah kan hmuh. Cu ning te cu Jesuh Khrih cu an sawm bantuk te an sinah cu zan cu a tlung. An sinah an cabuai cungah a ṭhu i chang a lak i lawmhnak bia a chim i a cheu i a phawt hna. Cu ahcun zultu hna an mit khua a hung dei i aho a si kha an hngalh. Aw kan sinah nihin lam thlochuak te khual a kan tlawnpitu Pathian bia a kan ruahtu a kan umpitu hi Bawi Jesuh dah mu si kan Bawipa dah mu si ti kha an hun i fiang. Cu ahcun Bawipa cu a lo. An thinlung chungah cu bak ahcun a hung chuakmi cu lampi bia kan i ruah le a ti. Bia cathiang sullam a kan chimh ah khan kan lung chungah meikang bang a si lo mei kha. Cu ceu ahcun an lung a hung fiang. Hi zawn ah hin thil pahnih hun chim ka hun duhmi te, hun langhter khun ka duhmi a um. Zei ruangah dah Jesuh cu an sinah tlung ve dingin an sawm hnga ti khi ka ruat. A phi ka ti lai cu keimah le keimah kaa pekmi cu tluang tluang tein simple tein ka ruahmi cu an siang ti lo. Amah loin zan riah lai hi an ti. Khua a mui deng cang, zan a phan cang lai. Lungrethei thilrit ngai in khualtlawn aa thawhmi an si. Sinain cu pa nih cun an pawng te ah khual a tlawnpi hna i bia a ruah hna i cathiang a chimh hna tikah an khualtlawn tha a dam. An lungthil rit a zaang. Aho a si an hngalh an hliah lo nain Jesuh an sin i a kal ve caah a nuam an ti. Cathiang a chimhmi hna an i fian lawng si loin an thinlung chungah thil pakhat khat a cang. An thinlung chungah thil pakhat khat a cang. A luancia kum hra hrawng ah India movie minthang ngai pakhat ka zoh i kei kei hi movie zoh hi a zuam ngaimi ka si. Atu tiang te zong a min cu ka cin rih. Nan a cheu nih cun nan theih men lai. Kal holh in khun chim hmanh lai. Kuchi kuchi hota hai ti kha si. Nan vun theih cio ko hei hi. Something is happening. Ka thinlung ah pakhat khat a cang ti khi si. Jesuh nih khual lam a tluanpi hna lio ah hin aho a si taktak he an, an hliah lo. Sinain Pathian bia a ruah hna tikah khan an thinlung chungah hin pakhat khat an thinlung a cawl, pakhat khat a cang. An thinlung mei bangin a kang. Mah cucu Pathian thlarau umpinak cu Pathian bia kan vun zeiti zeiti lam in kan vun theihnak zawn ah thil pakhat khat kan thinlung chung a cangmi kha mah cucu a si. Mah cucu a zungzal a si lem lai lo. Asinain a can caan kha a um tawn lengmang lai. Mah cucu a can lio zongah hin hngalh a si men lai lo. Asinain Jesuh vun sawm taktak i amah Jesuh i hawikomhnak ngeihnak hun ngeih hnu ah khan aw a si tak lo mei kha ti hun hngalh khi a si. A pahnihnak cu aho a si ti an hliah hlan ah hin amah umpinak le a cawnpiaknak kha an rak co hmasa i an thinlung a cawlcang i zeiti maw in a um lo tikah an siang lo. Cucaah cun kan sinah tlung ve ko law ti an sawmnak cu a si. Mi kha zawn ah hin zumhnak kong in ka vun chim a si ahcun Pathian bia hi kan i fian dih cikcek hnu lawngah ka zumh te lai. Ka tlian dih cikcek lawngah hin Bawipa hi ka sawm te lai, ka bawi ah kaa tlaih te lai ti khi a rak si dih lo. Amah umpin amah nih rak fuhnak kha a um hmasa. Zeiti zeiti maw in thawngṭha chimnak in maw, hla saknak in maw, thlacamnak in maw, thil pakhat khat a tlungmi maw, ngaihchiatnak maw, harnak maw, thil a cangmi chungin Pathian bia kan thinlung hong phanh tikah zeiti maw te aw ziah mah cuti kan thinlung a um bal lomi a hung um kha. Mah cucu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu a si. Cawlcanghnak cu a si. Zultu pahnih nih hin Jesuh aho a si ti an hliah hlan ah hin khakha an teh i cuticun an sawm. An sawm i an sinah a tlung i Bawipa zanriah a hmanpi hna. Nun hrawmnak an ngei, i pehtlaihnak an ngei, fellowship an ngeih tikah cu nih cun Jesuh a sinak kha fiang tein a hun hngalhter hna. Ṭihphang ngai le thinphang ngai le lungrethei ngai lungdong ngai in an i thawh nain Jesuh Khrih cu a tho ṭhan ti kha an hngalh tikah Jesuh Khrih cu kan sinah a um ti kha a hun kan a hun kan ton hi ta ti an hngalh tikah hin cu an thinphannak le an ṭihnak le an lungdonghnak vialte cu a tlau dih i ṭhawnnak le ralṭhatnak in an khat ṭhan i Jerusalem ah cun an kir ṭhan i an hawile sinah khan an va chim ti kha Bible chungah kan hmuhmi cu a si. Dawtmi nu le pa, u le nau le fale hna, voi tampi cu Jerusalem in Emmaus lei khualtlawngmi bantuk kan si caan he a um. Kan nun chungah kan khuaruah ning in thil a can lo ruangah hnabei dong in kan um caan, kan i zuam sek ko nain zeihmanh aa hleih lo caan, kan i ruahchanmi vialte a tlau dih caan, thla kan cam len ko nain a pichuak kan hmuh lo caan, khuaruahhar lungrethei in kan um caan, tuksum in kan um caan, Ei, a si kho ti lai lo. A cang ti lai lo. Lungdong in kan um caan hi ee va si ko cang seh kan kut kan thlah i va si ko cang seh tihin va si ko seh kan ti caan khi Emmaus khua lei kan kalnak Emmaus lam kan tlawn caan bantuk si kan minung taktak cun kan tlawng lem lai lo nain kan um hmun te hin aw Emmaus lam lei ka panh ko rua hi mu kan ti caan zong um leng. Innchungkhur khar ah damlonak, zawtfahnak hna kan tuar i Bawipa sinah thla kan cam dam kan duh, voi zeizat dah sizung kan kal kan i piah, kan dam hlei lo. Aw, Bawipa nih zeidah duh ko hnga? Hei, hi kan dirhmun hin cun vung dih ko cang seh chuak hi chuah tak kal tak ai a ṭha ko lai ti tiang lung chungin a um caan zong a um ko lai nu pa hna u le nau. Sihmanhsehlaw kha lio caan ah Pathian bia a rami cu Messiah hmanh hi sunparnak a co hlan ah intuarnak a co ta hmasa. Mah cucu Pathian bia nih a kan cawnpiak ning le Bawipa hnuzul a kan hruai ning te si ko ti bia te kha kan caah zeiti maw i aw a si tak ṭung ti Pathian thlarau nih kan thinlung chung rian ṭuan caan zong khi a si kho men ko ti khi ka thinlung chungah hin a um ngai. Cu bantuk phun cu innchungkhar cio le pawngkam le Khrihfabu zong in kan ton cio men lai tiah ka ruah. Kan Khrihfabu cungah ka ti lai. A caan ahcun lungretheihnak maw, lungdonghnak maw, harnak, thawngpang chia kan theihmi tampi a um caan ah hin kan tha chia tawn. Sihmanhsehlaw hmuh thiam, hmuh thiam le ngiat thiam ahcun kan pawng kan kam ah hin thil hi a cangmi something is happening a um lengmang dawh ko ti khi nihin ah hin pahnih pathum te ka hun chim ta hmanh lai. Naite kum thar January thla ah khan nuva kharkhuah pakhat nih telephone ka chawnh i saya cheuhra cheukhat rak put ta kan duh i biakinn ah kan ra la kan ra ta kan duh ko e na um hnga maw an ti a kan um ko he ra u ka ti na an ra i check an rak put an check cu an check ah khan an pekmi zat kha a number in an tial i a ca in an tial lo mah cu cu sia nangmah i rak kan tial piak law an ti Ka vun zoh i thongkhat zathum sawmriat le fang nga ti khin ka vun ṭial. Ai sia a si rua lo na palh rua an ka ti. Ka lau ziah ka palh lai. Zet dah si ka ti hna. Thong hlei thum le zanga le sawmriat le fang nga sawm nga. Thong hlei thum le zanga le sawmriat. Zeitindah mah hi a si khawh? Nan inn ma nan zuar tu hi? Ka ti. An nu nih a ka tim cu si lo ee. Kan pa hi sehzung ah a ṭuan i kum riat chung a rianṭuannak hmun a si. Cu nih cun an company profit an hmuhmi chungin dollar ting hnih 200,000 dollars an pek ee an ṭhen. Mah cucu ṭhek kan vun pek i mah hi cheuhra cheukhat kan rak put ko ee. Ka khuaruah khi har. Cu bantuk cu ICBC Khrihfabu chung zong ah hin a um ko ti hi ni nan chim ka duh. Pathian nih thluachuah hei pek zia le kha bantuk dirhmun hei phanh zia kha phun khat va si seh law voikhat hnu ah laksawng dollar ting hnih hna vun hmuh i cu hmuhmi cu Pathian bia ning tein ṭhen hrai ṭhen khat cu Bawipa ta a si lunglawm tein kan pek lai tiin an nupa te mithmai panh te siannak he an rat an thinlung ka ruah hin mah kha an thinlung ah hin pakhat khat a can caah si ti kha kei ka fian ding cu si ko. An thinlung chungah something is happening. Mah cio bantuk mah kha si. Hei ruat hmanh. Tlangval pakhat nih kan hnulei thla a ka chawnh. Inn ka cawi ka, ka vun riah hlan tiah thla rak ka campiak ta law ka duh ko ee a ti ka va kal. Cu pa cu a luancia kum li kum nga hrawng ah hin zu nih biatak tein a tei a hrawh i umnak inn hmanh ṭhi ngei lo in ka ti lai ma vaivuan ngai in a ummi a si. Ka khuaruahhar a inn ka va kal a inn ṭha tuk. Zeitindah si inn man zat dah si ka ti a vun ka chimh. Ziah ma zat lawng ka ti. 20% dawng ka pek ee. Ziah zeitindah si na sining ka chim tuah ka ti. A luancia kum thum hrawng khan ka dinmi zu ka ngol i riante kaa hnek i ka ṭuan i cuti te cun phaisa dollar thong sawm nga ka khon e cute cun down payment ka pek. A vun ka chimhmi cu voikhat cu inn chungah ka um i ka ding lai ka vun ti ah hin ka thinlung chungah a hung ruatmi ka hun ruahmi cu zei he ka ruah i mah hi hi ni fatin te ka va cawk ka din lengmang ka cawk ka din lengmang ko zei he ka ruah i mah hi hi ka ngol khawh ko ṭung ka ti i thla ka cam i ka inn chung i kaa chiahmi zu vialte plastic bag in ka sanh ka sanh ka sanh i khualeng ah trash bag ah trash can ah ka va hlawnh i cuticun ka ngol ko ee. Cu hnu cun ka hawile nih hin an ka sawm i an ka rat hnawh i ka din ve lo tikah hin a ti an thin a hung a ti nava uah ve an ka ti. Asinain a hung rauh deuh tikah cun an mithmai le an, an sining zoh ah khin an ka upat ti khi ka hun hmuh a ti. Inn hi na hin Sunday hi ka rian ruangah kaa pum kho lo nain nifa te thla cu ka cam lengmang ve ko ee. Mah cucu si. Khrihfabu chungah hin kha bantuk kha a um lengmang ko hi. Kan pawk in kam ah hin um lengmang ko hi. March ni 19 ah kan senior pastor nih thawngṭha kan chim. Nihin hi kum 80 le kum riat ka tlin ni a si. Nai zarh tiang a pehpen thawngṭha kan chim. Kan hei zoh ah kum a ṭhawng hrimhrim ko anih hi cu Pathian thluachuah a hmu tuk kan ti. Khatiang kan ruah si ahcun khatiang kha a va dih kho men. Sihmanhsehlaw ka thinlung chung a chuakmi cu Laimi kan tuanbia kan Khrihfabu tuanbia ah hin kum 80 le kum riat a simi Pathian rian a ṭuannak kum 60 leng a si cangmi nih dam ngai le ṭhawng ngai in a cawlcanghpimi hna le thawngṭha chimmi hna Khrihfabu cu ka thei rih lo. Hmailei zong ah hin bantuk Khrihfabu ke an um hnga maw ka ti. Sihmanhsehlaw ICBC ah a cang tikah khin a ṭhawng ngai e ti tiang i a va dih ah khin cun a dih men ko lai. Sihmanhsehlaw ICBC ah hin Pathian nih zeiti maw in kan sinah a kan cawlcanghpinak hi a lam phun phun in a lang ko ti hi kan ruah chih a si ahcun thazaang lak loin kan um kho hrim lai lo. Pathian sin lawmh loin kan um kho hrim lai lo ti kha ka thinlung chung um ngaimi si. Naite ah Easter Sunday ni ah kan mino hna minung 60 nih tipilnak an ing. Mah cucu Laimi Khrihfabu tuanbia ah hin voikhat te ah minung mah zat hi a ingmi an um hnga maw ti khi ka thinlung ah a um ngaite. Tipil ingmi hna ka zoh hna tikah an i biatak ning le an mithmai ka zoh tikah hin kaa lungsi. Zeicahdah tipil nih in duh tiah hal hna usih law a ruang cu ruang ahcun kha ruang ah tiah an ti men lai. Sihmanhsehlaw kei kaa fian ning cu zeiti zeiti va si zongah Hi Jesuh Khrih a thih ni, a thi a thawh ṭhan ni ah hin a thihnak ah hin ka thi a thawh ṭhan ka tho ve timi hmelchunhnak Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si keimah sualnak ruangah vailam ah thi a tho ṭhan keimah a ka khamhtu le ka bawi ah ka cohlan tiin tipil in in tikah hin cu tipil in duhnak a hun chuahtertu an thinlung chungah hin thil pakhat khat a can caah hin an ing timi hi kei ka thinlung chung ummi a si. A cheu cu voiruk Bible ca cawnnak zongah an i tel kho lo nain tutan kin lo cu si kho lo tiin a ingmi zong kha an um rih hoi. Ka lawm taktak khi si. I anmah zong vun chim thazaang vun pek chap zong ka duhmi hna cu Emmaus lam i zultu hna pahnih hna hi zoh hmanh u an thinlung pakhat khat a um Jesuh Khrih an sawm kha khan Jesuh ho sin hliah rih lo kha cu tikah Jesuh Khrih an sawm i Jesuh he nun an i hrawm tikah aho a si kha an vun i fiang cucu zumhnak lamthluan a si hi cucaah cun a luan cia caan vun ruah cio hmanh usih u le nau hna vun ruat cio hmanh usih keimah pumpak zong Easter Sunday ah hin kum 15 ka ti lio ah hin tipil ka rak ing ve a voi khatnak Bawipa zanriah ka rak hman cu cu a hmai thla ah hin Beute khua ah mino training tinṭan a rak um i cu ahcun zarhpini ah Bawipa zanriah kan rak hmang i cu ahcun hla kan sa i hla 136 Bawi Jesuh thi a chuakmi cu keimah ca a sung bik ṭihnak le sualpalhnak chungin ka thlarau aa din cang maw khuaruahhar tiva a luang a kan khamh bawi chungin van phak tiangin ka hla ṭha cu thisung thletmi a si philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter lai ti lai lo a sung thi a chuakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmuh cang zaang a dermi ka pumsa nih zawtnak kha tong hmanh seh khi thi chungah kaa din ahcun lungdai in ka thi lai kan sa i Bawipa zanriah kan hman tikah hin ka celh bak lo ka ṭap aw keimah ruangah keimah sual ruangah Jesuh Khrih nih vailam cungin a thletmi a thisen ka sual ngaihthiamnak caah a thletmi a thisen hman khawhnak caan ka ngei ve mu ka ti hrai ka put ah hin ka kut a ka therh mah cucu ka thinlung ah hin a chuak lengmang cu bantuk cu si nu le pa hna u le nau hna kan nunnak ah hin zeital a um zeital kan thinlung chungah khin a um cio maw kan lung a thli cio Bawipa sawm u sih kan sinah tlung ve ko law zanlei sang a si cang hi khua a mui lai hi na kan riahpi lo ahcun na kan telpi lo ahcun kanmah lawng kan tlahai tuk lai hi kan ningṭih lai hi nun kan hrawm chang kan cheu ti Jesuh Khrih tlun in Jesuh Khrih tlungṭi dingin sawm cio si ti kha nihin ah vun sawm kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi Pathian hna tlak ahcun kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Nihin Bawipa kan biaknak, kan thangṭhatnak, kan program kan donghter cang lai. Kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak dih hnuah thluachuah peknak in kan donghter te lai. Kan zapi dir u sih. Thluachuah kan petu Pathian. a fapa ngeihchunte hmanh a kan pe siangtu kan Pa Pathian nih a dawtnak misual kan caah vailam cungah a thi i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau i hawikomhnak cu nihin Bawipa biakinn thiang ah a ra i online in kan sinah a pumi thawngṭha a hrawmṭimi kan dihlak te cungah hin atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. Leicung kan nunnak caan tawite chungah zeidah kan kawl hawl suingun lungṭial maw minthan liannak maw a dong kho ti lai maw na diriam hnu ah cunak sang chinchin.